Assalamualaikum teman-teman. Bersama aku Putri dan sebelah aku ada pastinya kalian kenal Ica yang punya channel. Ini kita mau kasih tahu cara slime yang keras menjadi semula menjadi enak menjadi enak. Nih aku kasih tahu ya. Bahan-bahan kita perlukan adalah air. Ini air apa? biasa, Ini air anget, dan ini apa? slime yang keras sekali dan tidak bisa digunakan tapi bisa digunakan lagi. Ya, itu keras banget saking kerasnya. Nih Ya, aku kasih tahu ya. Tuh, ya Allah gila Tuh ini kan enak banget. langsung Rasanya ini tuh kan, pengen dibuang langsung tapi ya bolong. sayang lah Iya. kalau dicopot-copot. tapi bisa dijadiin semua kan. Dan bahan terakhir ada takarannya fun fans. Pertama kita akan menggunakan air biasa dulu. Ini ntar ya yang warna hijau itu. Nah, Ini kita pakai air biasa. Kita sini takar. tangkerannya kita akan tangker. Setelah kalian ya pakai. Ini biasanya kita pakai tangkaran air Java. Java. Karena itu banyak gitu. Jadi kita nggak perlu ini lagi. Ya, Ya, Ini- kalian mau lihat airnya? lihat airnya. Ayo kita iniin. Kita lihat. Lihat. Ini takarannya segini sepenuhnya ya, sepenuhnya dah. Ini sekarang segini, habis kita beginiin, kita tuang ke sini. Kita lihat sama-sama. Kita tuang ke sini. Wis, terlalu banyak ya. Ya, jadi hancur gimana kita kayak slime hancur. Oh my god, besar semua ini. Nih ya. Nih enak banget. Suka. Kan ini masih ada nih setengahnya, kita campurin semuanya ya. Biar enak. Ya. Tuh. Ica, lihat. Enak sekali. Tuh. Usahanya. Lihat. Ini yang putih-putih ya. Nah, sekarang kita mau lihat slime yang satu lagi yang punya si Ica. Pintar dulu ya, ini belum selesai banget. Kita lihat slime punya si Ica ntar ya. Tapi Ica yang sendiri yang gituin, ini kan punya aku, jadinya aku yang gituin. Ya, ntar si Ica tinggal Ica juga pakai air panas. Lihat teksturnya siapa yang bagus, yang paling bagus sama Ica ntar. Ini kan aku punya slime-nya keras banget, sumpah. Slime-nya keras banget. Ini punya aku sendiri ya. Yang tadi punya temen aku, saudara aku namanya Uti. Nah, ini air hangat. Aku biasanya pakai tangkaran yang ini kecil bekas gom gitu. Berapa tuangan? Biasanya kita ngasih satu. Ya, 1. Ini ya takarannya. Ini udah ya. Kalau mau lihat aja, oke? Terus Kalau kita dulu. Nah, ini takarannya segini ya, karena kita menggunakan air panas, jadi kita nggak terlalu banyak ya. Concentration. Ini takarannya segini, gom takarannya. abis itu kita tuangin ke slime yang keras ini. Ini kan air panas gitu.
Nanti harus di setengah dulu ya, setengah dulu, terus kita aduk-aduk sampai teksturnya enak banget. Kalau kayak hasilnya kayak hancur-hancur kayak biasa kita buat gitu, baru pertama kita buat, ya nggak apa-apa, ntar bisa jadi kayak biasa lagi, masih ada busa-busanya gitu. Ini enak banget sumpah, ini belum, padahal belum dikasih air banyak banget, udah enak banget. Kalau kalian, ini aku tambah lagi ya, 2 kali berarti aku. Kalau ini yang dikit banget, yang tadi yang punya saudaraku banyak ya, jadi dia pakai takaran yang gede yang pas jawabannya. Bentar ya. Terus kita tambahkan dikit aja biar teksturnya enak banget, Sampai teksturnya enak ya, Fans. ya. Baru kalau misalkan masih keras, Fans, kita bisa tambahin lagi. Kalau selemnya dibuang pastinya sayang lah, jadi kita bisa tambahin lagi. Ini belum jadi gitu, dikit lagi nih, udah enak banget, udah pastinya udah enak Kita banget. tadi punya aku yang pertama. Nggak, belum jadi sumpah. Udah jadi. Tadi tuh masih ada. Ini udah enak. Ini udah enak tuh, aku udah bikin. Kita lihat tekstur dari air panas. Air panas, ini air panas yang warna panas. hijau, yang dari Ini. ungu, dari air biasa. Pastinya enakan mana ya, oke? Liatin kita ya, enakan mana. Komen ya. Komen di bawah. Nih, Enakan jangan yang lupa. ungu, yang punya Putri apa ya? Yang punya hijau Ica. punya Ica. Komen di bawah sini. Nih kita liatin komen, ya, langsung ada bawahnya like. nih ya. 1, ayo 2, 3. Yang enak yang mana kata kalian? Enak banget, semua ini enak banget. Komennya di bawah. Like, komen, dan Komen aja lah. ih, masa nggak ada subtitle sih? Gak apa-apa. Dan jangan lupa langganan ya, kalau nggak subscribe. Terus kalian ya. megang gituin loncengnya ya. Terus kapan-kapan Iya. kita akan ngadain giveaway itu. Ntar kita seminggu lagi kita mau bikin skripsi, jadinya kita kan mau UN. Ya, Kita akan buat skripsi seminggu lagi. Sampai jumpa di YouTube kita. channel kita. Kita ntar mau bikin skripsi. Bye bye. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.